Begréissen iech dann zu enger weider Editioun vun engem Let's Play Part vun Mario Tennis Aces. Jo, mir hunn 3 vu 5 Muechtsteen hei elo krut mëttlerweil. Mir waren nach ëmmer um Schneeberggipfel an et geet elo béis erof. It's going down, down, down. Mir wäerten hei wierklech e ganze Bierg erofrutschen. Ironescherweis bleiwe mer do dann pëschen a mir rutschen net nach iwwert Iwwert dat ganzt Gefäls do erof an d'Waasser. Ganz éierlech, no de Feierdeeg an alles, hätt de Mario do misse riwwer fléien. Sou, mir ginn erëm bei dat Schëff hei, wat mer jo scho kennen. Hei elo nach eng Frequenz am Küstenfährschiff. Stoebleif, Friem. Dat richt nach op Kilometer géint de Wand, wann een net vun hei ass. Wat maacht dir dann hei? Jo, Koopa, bass du bëssen hänke bliww mam Kapp iwwer d'Feierdeeg? Hallo, entschëllegt, mee. Erkenns de eis dann net méi? Mir hunn dach schonn am Wald dech gesinn. Ah, an huet och wuel géint mäi klenge Brudder gespillt a géint dee kennegeléiert. Ech weess, mir ähnelen eis ganz, ganz vill. Also wär et vläit méiglech, dat mer mat dir hei, also dass du eis hei d'Mier hei erausfiers, wann ech gleeft. Also friem, Dir sidd wuel op der Séi net vertraucht, wat? Et ass wierklech e Stuerm, deen dobausse wütet. Et wär ganz verréckt, fir do elo erauszefueren. Ach, een ale Séibier wéi du lässt sech dach vu selbst net aschrecken, ofschrecken, oder? Mir mussen den Luigi dach an déi aner Muechtsteen hei fannen. Ech hu keng Ahnung, wat Muechtsteng, Muechtsteng sinn oder ween de Luigi ass, awer op deem Mier do dreiwe Séiongeheier hiert Onwiesen an et gi Gerichter, dat en al versonkene Schatz do gëtt. An dat lockt sou Viecher un, dat ass eng ganz einfach Rechnung. Eng boushafteg, e boushaftegt Seeongeheuer soll de Schatz och bewaachen, an ween dem Monster sech hei uleet, deen huet gutt Aussiicht fir a senger Panz a sengem Bauch ze landen. Een ale versonkene Schatz, dat muss dach de Muersteen sinn. Luigi an déi aner probéieren e scho bestëmmt sech ze kropen. Lauschter mol, dat Seeungeheier wäerte mer schonn iergstwéi kleng kréien. Also wannechglift, wannechglift, fuer mam Schëff eraus an bréng eis dohinner. Naja, e bëssen hei waarden, ne? Dir mengt et wierklech eescht, hm? Na, wann et sou ass, dann, wann iech zur Saach sicher, sécher sidd, A wann se geféierlech gëtt, dann dréinen ech ëm an domadder mol kee Match géint de Koopa méi, mee einfach eng Frequenz, wou mer da lo hei an der Well, an der Wilder See sinn an hei an der Bucht eis scho mol Bekanntschaft maache mat deene Géigneren. Holla, wat ass dat do fir e Stuerm? An hei kënnt dann e Seeongeheuer. Dat Seeongeheuer ass mer sympathesch, e Blooper, an dat soll wierklech Seeongeheuer sinn. Wéi et och soll sinn, Mario, dat muss, dat Wesen do musse mer klappen. Si mengen hei wierklech an der Bucht vun der Wilder See ass et dat quasi Seeongeheuer a mir mussen de Blooper an engem Tennismatch elo schloen. Blooper ass eben de Punkt, kann een erzielen, dat dee Charakter eréischt am Nachhinein och an d'Spill agebaut ginn ass. An hei féile mer eng Kéier ronderëm, mee hei ass elo de Punkt, et reent wéi Sau an dee Schléier ass mat Äis nach ëmmer. Mat Äis nach ëmmer designméisseg ugehaucht. An hei mierke mer elo am Stuerm, dee Propeller geet uewen, wëll et stiermesch ass. En normalen Tennismatch géint de Blooper, deen et och a sech huet. Mee wat ech iech wollt eben erzielen, Mario Tennis Aces, net all Charakter ass direkt spillbar gewiescht. Et si vill Charakter réischt am Nachhinein erméiglecht ginn duerch den Online-Modus, dat een do huet missen een, zwee Matcher spillen. Dat huet een zimlech easy awer de Charakter krut. Mee och dat gouf iergendwann eng Kéier agestallt. Mee de Blooper war ee wou ech mech ganz gutt kann drun erënneren, deen eréischt méi spéit krut huet. Blooper ass eben, vill Leit kenne vu Mario Kart, een Item wat een net onbedéngt muss hunn. Mee ee Blooper ass interessant am Sënn vun en ass speziell. Et ass och net hei d'Seeungeheuer wat mer sichen, nee nee, dat Seeungeheuer ass scho e bësse méi grouss an och wann de Part haut just 20 Minutte wäert hunn, wäerte gutt viru kommen an hei eben elo en Tennismatch nach begéinten an duerno gesi mer awer denken ech de groussen Mann vum Blooper, vun deem Seeungeheuer. Mir sinn hei am Fong an enger véierter Welt, mir sinn um Mier, et ass keng Ënnerwaasserwelt wéi ech mer dat erhofft hunn, dat wier och vläit fancy gewiescht, eng fancy Iddi déi ech vläit hei Nintendo giff bréngen, mee esou déi Ënnerwaasserwelten hunn awer ëmmer grad bei Nintendo eng ganz schéin Atmosphär. An wann een hei elo ebe kuckt, wat mer deem Bucht, also an der Bucht vun der Wëller See hei sinn, kann een och soen. Mer sinn hei um Punkt ukomm, dat et erëm sech widderhëlt, well mir ware jo schonn eng Kéier um Schëff, muss Der bedenken. Et ass net déi éischt Kéier, wou mer um Schëff hei sinn. Et ass just eeben eng aner, méi düster Atmosphär, mee et wäert awer och erëm hei Punkt kommen, spéider am Let's Play, wou mer dann erëm méi schéin, schéi Momenter wäerten hunn, well dann d'Wieder sech e bësse berouegt huet a mer och de Géigner geschloe wäerten hunn. An hei gesitt Der dann och, den de Blooper mécht nass, well e mat deem, mat deem Schëffsmast an der Mëtt do clever spillt, de Ball bëssen un d'Stoppe bréngt an esou dann och säi Punkt mécht. Natierlech ass nach net den de Set gewonnen, mir si 40, 30 an hei, dat hat ech och nach ni an engem normale Let's, also an engem normale Playthrough, hien huet selwer do Feeler gemeet, well et war esou tricky, probéiert do an déi Mëtt ze schéissen. Do muss ech wierklech froen, mat der Programmatioun, geet et nach Nintendo, huet der net do eppes verbockt? Ass dat do e Glitch? Well bedenkt einfach e schmale Punkt an deems de Bot selwer sech do Punkte verléiere geet. Also ech weess net ob dat do geplangt war, esou en Doppelfehler kann ech mer net virstellen dat dat soll d'Logik vun Nintendo sinn, dat mir einfach by doing absolutely nothing like a Luigi do kënne stoen an Punkte maachen. Zemools et e wichtege Punkt jo awer war, wann ee kuckt wéi dee Punkt ausgaangen ass. An och hei clever awer erëm gespillt, e geet den Schëffsmast an d'Mëtt do sichen an och déi Bäll do, do kënnt der esou gutt si wéi der wëllt, do misst schonn alles slow ownen, mee gleeft mer esou gutt slow der slow ownt der dann awer net, well et gëtt jo déi Ability déi ech net vill benotzen, mee dat een d'Spill méi lues mécht mam mat der Slow Motion nennen ech mol einfach, also Et ass eng Fäegkeet, och am Online, se wäert iech op d'Nerve goen, wann d'Leit dat maachen, mee mir hunn et jo vläicht och schonn an eisem Turnéier gesinn, dat dat méiglech ass. Mir hunn déi éischt, déi éischt Partie dann elo erëm gewonnen, mir si jo schonn 2, 0 vir, mir musse jo elo just nach eng zweet packen, dann hu mer wierklech de Blooper. Wat, ech kann iech scho spoileren, dat ass net dat grousst Seeungeheuer, dat ass jo e bëssen lachhaft hei als Let's Play Format, dat mer géint de Blooper hei elo de Final Boss hätte vun der véierter Welt. Mir sinn net leider ënner Waasser, wéi ech mer erhofft hunn, mir sinn iwwer Waasser a mir mussen do e klengt Monster sichen, ganz klengt just momentan, mee scho witzeg um Toad, bon Toad ass kleng, ass engen Aen ass de Blooper scho e Kapp méi grouss. Kéint jo Seeungeheuer sinn. Ech, dat ass e bëssen en Nintendo-Humor, deen ech feieren an deen zimlech gutt gemaach ass. Hei mat elo och erëm een Punkt erreecht. E bësse verréieren, mee kann ee sech erlaben. Mee ganz éierlech gesot, déi do Punkt-Momenter sinn nach net schwiereg, mee et wäert awer och herno e Punkt kommen, wa mer an der, jiddweree weess et, wat ëmmer zum Schluss kënnt, eng Aart Bowser-Welt, eng Aart feiereg Welt hu mer jo nach net gehat, wa mer dohinner kommen, wäert et e bësse méi hefteg ginn. De Matchball hei misst elo kee gréissaartege Problem sinn, zemools wa mer d'Rackett dann nach eng Kéier futti maache ginn. Hu mer dat do gutt gemeeschert, Spillsatz a Victoire fir de Mario géint de Blooper, deen Charakter, deen et am Ufank net spillbar wor, deen awer an der Story sou schon agebaut gouf an ewou se all wënschen, dat de Blooper enges Daags och als spillbare Charakter gëtt. Och hei eng Kritik, de Mario just an der Story ze hunn ass natierlech logesch, well Mario Tennis Aces Spill heescht, mee huelt huelt iech e Beispill un Strikers, do kanns de och all Charakter awer wielen fir déi Story ze spillen. Mir kréien hei elo kee, dach mir kréien nach e Level Up, mee mir kommen awer schon un e Punkt wou d'Levels wierklech méi hefteg ginn. An mir kënn sau gudde Laftempo drop. De Blooper schwätzt net vill, wäert mer elo erëm gesinn. Den Toad wäert eis just erëm luewen. Du hues gepackt, de Stuerm huet sech zwar net geluecht, awer et ass gutt ze wëssen, dat eis eis dass du eis viru Blooper-Gefore schütze kanns. Jo, jo, de Blooper huet och net vill gewiss, en huet och net vill falsch gemaach. Apropos, maache mer eis mol op d'Sich nom Blooper, deen den Muersteen hei bewaacht. Do wierklech e Kritikpunkt, de Blooper hätt och kënne bëssen wéi am Mario Kart de Bildschirm méi dirty, méi knascht kënne maachen. Hei si mer lo an der Meeresenge vun der vun der wëller Séi. Mario, dat ass wierklech richteg riseg Schied am Mier, jo. Oh nee, dat muss tatsächlech d'Seeongeheuer sinn. Laang kënne mer d'Schëff, kann d'Schëff dat do net méi standhalen. Gëff alles, Mario. A mir kommen elo hei an der Meeresenge Zu engem Mini-Boss, kann een awer scho bal nennen. Bëssen eng Kéier un Ofwiesslung. Meeresenge an der Wilde See, Angriff vum Seeongeheuer. An innerhalb vum Zäitlimit musse mer de Boss, et ass wierklech schonn de Boss vun der Wilder See. Hei schloen. Dat heescht, mir hu lo scho rëm e Bossfight, dee ganz séier gaang ass, mol ee Level just dertëscht war, tëscht den zwee. An jo, de Risenblooper ass dann, Blooper ass e bësse méi grouss ginn a mir kréie scho Kascht vun plus 10. Ech muss soen, dee Riseblooper, extrem sympathesch. Bis mer lo hei mol, also hei ass eben de Punkt, de Bildschirm gëtt emol endlech erëm schwaarz, schwaarz Tënt, wéi mer se vu Bloopere gewinnt sinn. Mee einfach de Fait, dat mir lo ee Level just dertëscht gespillt hunn, a mir hate just eng Zwëschefrequenz mam Cooper, ass scho e bëssen hefteg a e bëssen enttäuschend. Do häss de kënne méi och am Waasser vu Levelen abauen. Hei ass elo de Punkt, dat maachen se da gutt natierlech, dat den, dat den Ecran ka schwaarz ginn. An ech muss och zouginn, ech mengen et war deen hei Level och, wou den, wou mir am éischte Playthrough Schwieregkeete bruecht huet, well ech nach net sou gutt war an deem Eriwwersprangen, wéi der elo erëm gesitt. Ech muss een hei eriwwersprangen. Den Nodeel ass, dass deelweis deng, deng, Nee, esou muss de net riwwer sprangen, mee da verléiers de rem deng Energy, deng Oplueddéngens an jo, esou ass dat. Mir hunn hei also hei e ganz séiere Bossfight erëm. Ech hat och wierklech net an Erënnerung, datt dee Bossfight esou séier kënnt, mee jo, och hei wat eben séier ze erklären ass, de Blooper, de Riseblooper, entschëllegt, huet eist Boot erwëscht, e wëll eis e bësse wëllen ei kenteren. An mat senger schwaarzer Tënt. Geléngt em dat, geléngt em dat net, wäert mer lo gläich gesinn. Mee ech muss zouginn, vum vum Sympathiesfaktor huet de Blooper, de Riseblooper, entschëllegt, ech degratéieren hei, ech, en huet méi Sympathie wéi den Äisgéigner, fannen ech perséinlech. Ee vun 3 Häerz hu mer ewech krut. D'Zäitlimit ass jo erëm ginn. An hei ass eben lo erëm eng Zwëschefrequenz. Et gëtt bëssen salty, ass gutt gemeet, mee elo am Ufank net all ze schwiereg. Hei wäerte mer elo gesinn, dat mer eng Kéier vu lénks no riets a vu riets no lénks wäert goen, dat mer esou vun e bëssen Energie erëm sammelen. Voilà. A wat soll e maachen aneschters wéi eis esou bëssen d'Liewen zur Sau ze maachen. Mee och hei eng kleng Kritikpunkt, dass mer éierlech gesot ze mam Tënt um Ecran, och wann een Jo, och wa mäin meng Batterie gläich herno léisst, mee och wann een vläit vu Mario Kart einfach méi gewinnt ass, wanns Mario Kart fueren, dat de Bildschirm méi schwaarz gëtt. Do hunn se e bëssen och rëm verpennt fir engem d'Liewen nach méi schwéier ze maachen, well blann Tennis ze spille wär och schonn, hätt schonn nach eppes gehat. An och hei de Witz ass, duerch et si keng Bäll déi jo richteg schéisst, et sinn einfach Tëntflecken. Dat ass vläit wierklech mol interessant ze erwähnen. Mee wann dir een Tëntball net kritt, An deem hei Level, dir verléiert keng Sekonnen. Dat ass wierklech interessant ze gesinn. Soss hu mer minus 5 krut an den anere Bossfighten. Hei hu se et, hu se et vergiess anzebauen, hu se et verschweesst, ech weess et net. Mee hu se gesot, dat do ass am Fong keen Tennisball, dowéinst maache mer dat doten net. Mir maache elo mat der Ability hei kuerz Prozess mam Riseblooper dann, dat mer, denken ech, elo gläich en zweet Häerz vun em kënne kréien. Voilà, och do ass de Punkt, du muss einfach just an d'Mëtt vun em schéissen. Och do hätten se kënne e bësse méi maachen, datt e mat sengen Äerm wackelt, datt een net hätt direkt kënnen zilen. Wann een, wann een d'Hänn vergläicht, déi mer virdrun haten als Boss, déi ech eng schlechte Partie gemaach hu, egal, froen ech mech e bësse rëm, Mir sinn am Fong an der véierter Welt grad vum Schwieregkeetsgrad Level, wisou elo do da sou eng Vereinfachung vun engem Boss kënnt. Heiansdo erëm e bësse sou Logiksproblemer bei Nintendo, wéi mer se gewinnt sinn. Mee bon, mir sinn et jo wierklech gewinnt, am Fong kann et jo net iwwerhuelen, mee einfach vum Opbau hier ass et en interessante Boss. Och elo hei ass gutt gemeet, mir hätten och kënnen nach zickzack dat Ganzt maachen, mee jo. E léisst sech hei Zäit, also do hat ech wierklech am éischte Playthrough, wou ech blann gespillt hunn, also first time playing, Schwieregkeete géint deen do, well en einfach mat sengen Äerm mer permanent Zäit kascht huet an ech eben ze lues war. An wat mäi Feeler war, ech hunn ëmmer ze laang gebunkert, bis dat den, voilà, hei maan ech et elo, mee ech hunn meng, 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 meng Kraaft ze laang wollte bunkeren, well ech ëmmer gemengt hunn, et géif méi schro ginn, mee du muss se ausginn, well. Kuck einfach uewe riets wat mir do fir Damage maachen, quasi een Drëttel um Ofhuelen, dat hëlt eis vill Zäit, spuert eis vill Zäit, wat mer wa mer just ee Ball, ee ee Ball mat bespillen, wat wierklech een Zéngtel vläit un Damage huet, och wann eis Rackett elo futti geet, mee mir verléiere keng Zäit, wéi gesot, wann hei ee Ball net getraff gëtt. An et gëtt elo e bëssen zwar enk mat der Zäit, mee ech wäert awer elo den nächste Ball kënnen huelen an ech spille souguer nach e bëssen op Zäit. Sou Luxus hunn ech hei, 18 Sekonnen, also dat muss déi kréien. Mee lo maachen ech et mam Ace Blooper a mat 17 Sekonnen. just nach Zäit. Mee mir wësse wat elo hei geschitt. Et geschitt näischt méi. Do ass wierklech e Kritikpunkt, hätt ee méi missen abauen. A mir hunn domadder de Riseblooper hei geschlo. De Boss vun der, vum Mier, wat vun engem onrouege Mier. Mir kréien zwar kee Muertsteen dofir, mir wäerte elo gläich gesi wisou, mee mir hunn de Boss vun der véierter Waasserwelt, och wann et keng Ënnerwaasserwelt ass, mee iwwert dem Waasser ass. An hei gesitt der, fir de Boss kréie mer mol keng ganz, kee Level up. Bëssen tricky déi ganz Saach ze kommentéieren, ze bewäerten. Ech fannen en ass awer bëssen enttäuschend, och wann ech mengem éischte Playthrough Schwieregkeete géint en hat. D'Seeongeier ass besiegt, awer keng Spuer vum Muersteen, wat dat huet nëmmen ze bedeiten, da Mario. Voilà, mir wëssen, wat dat ze bedeiten huet. Mir ware bëssen ze lues mam Koopa sengem Trash Talk virdrun, hu mer Zäit verluer. An hei komme se erëm mam Zeppelin oder d'Loftschëff, wéi se dat nennen. Loftschëff hunn ech aner Saachen. Haha, dir sidd ze spéit, Mario. De Schatz aller Schätz ass eisen. Ween zuéischt kënnt, deen esst och zeéischt. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst, op Däitsch, op Lëtzebuerg weess ech net wéi dat. Nächsten Halt ass d'Festung op der Inferno-Insel. Also et gëtt feiereg déi nächst Plaz, mee mir wäerten e bëssen hei am Waasser awer eis Zäit huelen. Wahahaha, it's a me, Mario. Ja ja, den Nathan kann dat besser oder och den Eric. Mee souvill dozou hei, also mir ware bëssen too slow. Mee méi kënne mer och net maachen, also dat ass schonn an der Story sou agebaut, dat mer dee Muecht jo net direkt hei kréien. Oh nee, do. Dowéinst war d'Seeongeheuer sou salty, well mir säi Muecht, well si hinnen de Muechtsteen geklaut hunn. Dat däerfe mer eis net bidde loossen. Also allez hëpp schnell bei d'Inferno-Insel. Also et gëtt feiereg nächste Part, respektiv an een, zwee Parts. Mir wäerten e bëssen hei op der wilder See an den Ouren, onroueg Mier e bëssen schaffen. A mir hunn eben elo schonn hei de Mehrspielermodus ëm eis ikrut. An dir gesitt, et geet schonn direkt och virun. Also wierklech mäi Kritikpunkt hei, déi ganz Dat ganzt Waassergespills hei zimlech kuerz gehalen, do hätten se kënne méi abauen. Zwee Level fir eng Welt ass scho bëssen hefteg, also mir gesinn do et gëtt feiereg, mee wat war dat do, zwee Levelen oder dräi Levelen an d'Welt ass fäerdeg. Scho bal bëssen Aarbechtsrefuséiere vun Nintendo, mee bon, ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucken, ech wäert de Part hei elo cutten an nächst Kéier gi mer da schonn op d'Inferno-Insel a mir kucken nach dee Level dee mer lénkser Hand do gesinn hunn. Merci fir d'Nokucken. A bis nächst Kéier. Ciao ciao.